tere , tere , täna tutvustan ma teile natukene ka meie külaelu . see seal taga on pood , mis meile siia vahepeal kohale tuleb ja jumal tänatud selle eest . nüüd ma siis olen jõudnud punkti , kus ma tahan näidata , et jah , ikka kaob see mets meie ümbert ja seal ta on täielik tühjus . kahju on eriti esiteks sellepärast , et minu meelest tekivad siia palju suuremad tuuled kohe . Aga noh , mis teha? Jep. Selle tee pealt minna. Kunagi käisime kõik ujumas seal. Seal on üks tiik ja seal on üks mägi kohe see samas, mille nimi oli kunagi Ussimägi. Ja seal oli ka neid usse palju. Nüüd minu selja taga näete te minu koduküla. Kõige suuremat ehitist ja mille tõttu see ka kunagi kuulus oli. Mis ehitisega on tegu? Isegi mälestusmärk on siin olemas. Tegu on siis Meleski klaasivabrikuga, mis siis alustas juba väga ammu. Nüüd juba rohkem kui 200 aastat tagasi. Et selline tore kohake siin, kus enamus minu pereliikmeid ka tegelikult on töötanud. Minu vanaisa, minu vanaema ja isa ka. Aga see põletati maha. Nii et sellega seoses siis lõppes ka kõik toodang siin. Esialgu oli siin jah klaasivabrik ning hiljem oli või tehti siin pigi ja mingit kummijunne. Ma ei tea, niimoodi nimetati meil neid siin. Ja siin selles kohas olid neid kummijunne hästi palju. Et neid kasutati majade tihendamiseks või midagi seinade tihendamiseks. Aga meie lastena käisime siin siis hüppamas, sest see oli nii lahe koht, kus täiega gravitatsioon kadus ära. Noh, eks meid keelati ka, aga... Lahe oli ikkagi. Ma tõin teile väiksele tuuri ka muidu selles suuremas ruumis, aga ega seal midagi enam näha ei ole, sest kõik on ära veetud. Emeks siis teate küll neid nalju ju. Ümber ringi nii palju, et siin oli kunagi raamatukogu ja side ja oskond, aga kas see põletati maha? Nii et seda ei ole enam. Siis seal pool oli sõprade maja, mis jällegi põletati maha. Siis seal kaugemal. Seal on veel üks maja, mis samuti põletati maha. Ja et siin on mingi püromaani probleemid meie külas. Seal taga, seal on üks pood ka, mis oli kunagi meie külapood. Aga tänaseks on see kinni. Nii et enam sealt ei saa mitte midagi. No see on selle tõttu, et kuna töökohti ju ei ole enam, siis inimesed on ära kolinud linnadesse, nagu ikka toimub. Aga eks siin... Mõned inimesed veel siiski eksisteerivad, et mina ise ka olen see inimene, kes tuleks ikka tagasi ja enda vanama ja isa juurde. Ja hea meelega olen siin, sest siin on mõnus, siin on vaikne ja siin on ka natuke kummaline. Selles majas oli hiljuti raamatukogu, aga see pandi nüüd kinni. Ja selle raamatukoguga on üldse naljakas lugu, et... Miks naljakas lugu? Sellepärast, et... See pidavad nüüd tehtama sinna suurematesse majadesse, mis ehitati kunagi kolhoosi ajal, et inimesi tuua ligemale siia sellele vabrikule tööle või elama. Aga kuna jah, vett pole majas sees, siis pigem ei ehitata üldse raamatukogu. Kõik enamas inimesi elavad siin niimoodi, et ei ole mingit vett sees, et mis on see probleem. Kõik ei ole euro! Siin selja taga on siis mul lapsepõlve üks chillimiskohti. Et see on siis Meleski, mida me nimetasime bussijaamaks, aga tegelikult ei ole väga bussijaam, et rohkem bussiveatus. Igast siia me siis kogunesime ja chillisime ja mängisime ja tegime igasuguseid lahedaid asju. Siia on siis peale keegi maalinud ka väga lahedad pudelid, mis siis võibolla tähendavad seda, et kunagi tehti siin klaaspudeleid ja igasuguseid muid asju. Selline see värk siis siin välja näeb. Kõik see sein on siis... Klaasid killukeste või jupikestega niimoodi tehtud, et seal on sellised erinevad klaasid. Ja seal on see torn, kuhu siis julgemad on otsa läinud ja või otsa roninud ja näinud seda lummavat vaadet, mis siin ümberringi tegelikult on. Seda maastikku. Ja ma siis annetan see müügil, et kui keegi soovib osta, siis saab endale vabriku osta. Palun väga. Ma kaugele ei lähe, aga ma näitan teile natukene, mis siin on, et Ugala teater siin hiljuti... Nüüd mõned aastat tagasi küll kasutas seda ära, et tegi siin paar näidendit.
selline hirmus kohake . et seal taga siis sinna on ehitatud üks ahi , mis siis kasutati kah seal näidendis ära . oi , linnuke . tere . ja siis seal on üks tuld kah pandud ülesse , kuhu siis peale olid pandud mingid küünlad , et päris ilus nägi välja . Turn your lights down low. Never, never try to resist, oh no. Oh, let your love come shining in into our lives again. Saying, ooh, I love you, I love you. And I want you to know right now. Ooh, I love you. And I want you to know right now that I wanna give you some love. I wanna give you some good, good loving. Oh, ma kasutan siis seda kohta vahepeal laulmiseks ära , et siin kajab nii hästi . Yeah. Yeah, loving you is like a song I replay every 3 minutes and 30 seconds of every day. And every chorus was written for us to recite. Every beautiful melody of devotion every night. This ocean might, this potion might carry me in the waves of the motion to ask you to marry me. And every word, and every second, and every third expresses the happiness more clearly than ever heard. Ja tegin siia väikse rapi teile ka. Igatahes olen teile demonstreerinud sellist lahedat kohta, nagu meil kunagi siin eksisteeris, aga tänaseks on selline. Nii, see oli siis see väike ekskursioon ja ma loodan, et te seda nautisite. Kui soovi on, siis kunagi võin rohkem ka näidata, seal on veel igast huvitavat. Aga selline väike ülevaade siis Meleski elust. Nüüd siis tegeliku video sisu sisse või juurde, milleks on siis kodu tehtud Raffaello kompvekid, mis ei ole nii tervislikud, ütleme ausalt, aga need on juba maitsvad ja sellised asju saab lauale panna erilistel puhkudel, nagu näiteks sünnipäeval ja neid on ime lihtne teha. Ja mina kasutan natukene erinevaid tooteid või ained, mis sinna sisse panna, mida muidu pannakse. Muidu pannakse sinna tavalist kondentspiima, mandlit ja kookoselbeid. Aga millega mina teen, on siis karamelliseeritud kondentspiim ja sarapu pähkel ja ümber siis panen mandlilaaste. Nii et, let's get down to business! Jõudsin siis tuppa tagasi ja alustame kompvekkide tegemisega. Kõigepealt siis kondentspiima karamelli paneme pannile ja soojendame või kuumutame seda, kuni see taheneb. Nii et vaatame seda värki. Seda tuleb pidevalt segada. Kuni ta on siis natuke teissuguse konsistentsiga. Et ta juba hakkab vaikselt kahutama. Selline see peabki olema. Nii et natuke veel. Nüüd oleme siis jõudnud õige konsistentsini. Ta on nagu siuke üks tükk, millest siis annab voolida. Nüüd siis laseme tal pisut jahtuda, et kätte peal siis voolida siuksed mõnusad pallikesed. Soovituslikult tee siis lusikas natukene õliseks ja käsi ka. Pane siis kas kookused või nagu mina siin olen mandlilaastud valmis. Et see pall sinna sisse siis pista. Mina tegin need laastud natukene peenemaks ka nappude vahel. Ja loomulikult siis need, see sisu ka ilusti valmis, et saaksid siit noppida kohe. Sinna siis valmistan esimest. Natukene liiga palju õlisõlis.
remondi laastudesse. Ja nüüd on siis tõe hetk.